Da li ste i vi ludi kao Đoković? Njemu oni nisu verovali. Ali on je bio dovoljno lud da ih ne sluša. I danas on je među najboljima. Među najboljima koji svi dele jednu osobinu. Oni su zacrtali budućnost i ona se dogodila. Cilj u tenisu mi je da postanem prvak. To se zove manifestacija. Način na koji vidiš sebe je jedino što te razdvaja od pobednika. I hajde da radimo na tome. Ja sam Irena, tvoj coach i motivator. I 7. septembra u Dorćol placu držim seminar Buđenje. Buđenje najbolje verzije tebe. Život iz snova zove, ne pritiskaj snus.